Sandal, sandal, sandal. Acha, ahok lo la sar beta bang, chalo chala, nangtum la seno niji atum lo, nang kahodai lo. Oh, niji ho. Nang prima ko. Assam Chief Minister hoi pen poho arna kantha po neliphan nangpudo. Poho. Lasi hala Assam Chief Minister hoi pen MP le par laging ne, netum la, alangli ke hala Chief Minister hoi si, MP dolo la, alangli ke. Di aphan le la, di alangli. Video ke sing hoi lo, di sing pura ke aphrang aphan gari lo. Lapen ke non, Karbi Recho aphan ke akimi chat si, non non ke kilo Karbi Recho ke sekarang. Driver kan, agari ta Karbi Anglong Autonomous Council ke si, lake pini hodai ponpo, lasi Recho aphan itum adong eta manpeng pinangji, lasi Recho pu alam ta itum adong anuttin tame itum manpeng pisi kroi nangji, lasi neli biang kan masi hari chor kado. Nangtum aphan kadokave ta kachoro. Nangtum apun achekchok lim pensi. Nangtum Recho kita. Thek apot nangtum aphan chorolo, lapen ke habe kedo-an atum aphan chorolo, lapen dak kachetong an. Artu kethom do, Amri artu, Chinthong artu kedo. Abangphu abangphi atum aphan, mate Recho kepet along nangchetong dor apot, lengdun lengsar po atum aphan ta, neli aklong pen chorolo, lapen tirikam amei atum aphan ta, laso Recho kepet ponji pu laso tirikam keseng do, bonta tirikam amei phu pen chenglok konchun nang lapen kacherapdun abangphu abangphi atum aphan ta, neli aklong pen chorolo, nangtum pachun thek apot ingsamjin pen, kaprek kaprek Karbi Anglong angkang pen chenglok angtan pen kevang aluhi atum aphan ta, nangtum kangthum karne pen chenglok, kapecho, kasiksak sepin pen atum keklem thek apot. Lapu Chinthong Kirbi Ronghang kethe, Chinthong Ronghang Abinderlong kethe keding pinta do-an lasi. Pini alangliphan karcho along. Ilitum asi.